Gudí seo tá Haic Saoil scola feici Eoghan agus Haic Saoil bí ach tá ón leidir na ráisiid an teachtain seo chun cín na haismiisiún. Ceol. Ceol agus íbham Ceol. Spirálum Ceol, spirálet Ceol. Spirálip Ceol. Beidir. Ok, ceart agus. Spirálum rútan seo. Cad seo? Rolla leithris? Rolla leithris, tá sé feici lugain. Má chuiranta sa Paulan sin, má chuirn tú do ghlochan na steachán. Cad a bhuias tú? Calra mór. Honnig mé sin. Honnig mé sin anna féin. Feici lugain. What is that? Brenna seo, má d gar cónraí ina a hasas súas na admhís tú brenna ar de sconán nó géisteach le ceol, tá sé sinad. Feici lugain. It's coming. Shut an cean mór. Feici tú sin, tegan na súmas an ghlochan, tegan se machchan sin chuin cean bára seo. Agus chuir tú Jack an thuisiim hóir agus a clán is An teastar fad, ok. Céadú eile fanga bheici tú. Mai húg, meisca. Mar bhfuil se sinad clúisíní béis de testalhait. Brenna seo, tá do chlúisíní má chun tú stechan sinna, breis go stecha seanrúd le gluineach í sean clúdach, tá tú ná do chlúisíní nó lochtú na tadamar sinna chuir stechan sin chuní sé néta. Ní bhéh se sem eilech. Íta ar fad. Bránit, fasta, Brenna seo, bhí tú riceocht? Bíon is rís, bíon. Fan, cuioine sin. Brenna seo ar dús. Feiceann na cliban lí seo. Feic na siad. Má chun dúid sin éáit sa máile tá tú ná clúisíní nó tadamar sin cábla beh chuir orb agus bíonn si 10 nétan sin ínta ar fad. As sa meilech. Brenna clúisíní seanis. Agus brenna seo. Cad a tain le chéile? Ítach. Má bhín tusa riceocht tá tú ná teochar le chéile lena clúisíní agus i seo dhéana. Ach ní bhéid sin rá láidirú na mé. Ní bhéh, bhéad gine nach mé dearmad arb sin, níle sam. Ní hiad is á. Chéadú eile. Brenna seo. Urlaí ceol. Urlaí ceol, caní stáin hébice de cheappa. Caní se le pónaí níteach agus bhfuil sa a chur maid timpplaid. Bheith an dúid seo? Bandaí leisteach. Bhí mar de gcónaí gus éiad sin an seánach mé. Bíon, Kegel hartar chéile, trid fa siad úsáideach leirdaigh. Kegel timppla ar na canaíad, chuinniú siad. Yeho! Ítach ar fad. Ítach ar fad, yeah. Brenna seanis. Feic an dú seo? Feic na siad. Feic an dún boc seo? Céitón? Seosafín. Seosafín? Seosaf níos bit luúí. Maraca. Feic an dú Ítach ar fad. So rinne tú sin tú hain? Rinne? Clónas. Brennan seo go bheic tú. Brennan spúnaí seo. Feic an dú tá sé seanús chuir tún rís seo stechan, tíanann se taran. Feic an dú, tá sé se níos air dinis mar tá níos mú rís seán. Cur le chéile den sin, tá cléite, tá rudí be go máisiúchan mar sin le chudán. Feic an dú sin nuis. Fer sin, tá ná súla ná tá mar sin chuid, mar ag an dún seo chur me taped. Chur me tape timpplaid le a wasú, le chuine le chéile, sa tre ítach ar fad. Gus mar dúirt tú, brahan sé ar an méid rééis táón ach chuirní slúas teapan tú éirí é a bhéníos chlór. Se? Ón tá sin ionta mar fada bhfuil Bhí muidir fólam. Urlis eile feice agat. Brennan seo. Oscail de bhéal? Okay. Shade. Hey! Ní tá sa gaiir faoi. Ní teart tún. Ceol benin sin. Ní teart tún. Brennan seo an rudí seanis. Testing kipan í ámid weit, popper agus bandí leisteach sinna méid, beg an sellotape. Brennan seo. Jeftún bí sa popper seo, gear tú trasnan sinna, gear tú na gáilethe, scur tú timpplainn sinna. A caiisiad bheith an boga, bheith an dúid sin. In sin siad a dhéanas tú, cur tú a seoir a bhár, cur tú leisteach trasnan sin, an sin cad dhéanas tú, cur tú a seoir a bhár, agus cur tú leisteach timppel chuintí bhar sin, mar atá le feiceáil in seo. Agus faoi ar- Ag an dú timppel in sin, agus sé dúháin eile. So mar sin tá banna ceol omlín deanta agén stíar náisce agus mar sin tá mar an písa chéanam mar sin. Bhfuil? Achar dús bhrealam rá fásta mar chaid si bh inúd aniu nó larbí eile leis an fear seo béis ar feideclicar.com, bu muidirrás le Lego teachtain tógén ach an is 3 2 1